Me aha a Ngāti Porou e takotako tonu ake ai i a ia tōna mana motuhake a ngā rā o āpōpō? Koira tētahi o ngā pātai e matapakihia ana i te hui whakamaumahara ki a Tā Apirana Ngata. E ai ki te ūpoko o Te Rūnanga o Ngāti Porou e kainamu mai ana te rā e kitea atu ai ngā hua o te whawhai a Ngāti Porou mō te mana o ōna whenua. Ko Apirana Ngata te tangata, ko Ngāti Porou te iwi. E tipu erea mō ngā rā o tōu ao. Kei reira tātou e kōrero ana mō tērā āhuatanga. I tēnei marama ka tukuna atu ngā pepa pōti mō te whakataunga o ngā kerēme a Ngāti Porou me te Poari Whakahaere i ngā Rawa, arā, Te Rūnanga Nui o Ngāti Porou. 18 ngā tau e kōkiri ana mātou mō te kaupapa nei, engari anei te whakaotitanga o ō mātou whakaaro. Hoi anō kei a koutou te whakatau, ā, i mua i te whakatinanatanga o te kaupapa i whakaaetia e mātou i waenganui i te Haeata me te Karauna. Huri atu ki te pire takutai moana hou, kei te titiro tonu te iwi me pēhea e taea e rātou te whakapakari ake i tō rātou ake whakaaetanga me te Karauna. Tēnā pea ko te kaupapa nui rawa atu, tēnā ka tautohetia ko ngā kōrero kei roto i tā tātou whakaaetanga ki te Karauna, kei reira e mea ana mehemea he mahi kerikeri hinu tētahi mahi, me whai mai te Karauna i a tātou i te tuatahi, i mua i tō rātou whāinga i tērā hei huarahi ketuketu ngā hinu o tēnei whenua. I tēnei te hui whakamaumahara ki a Tā Apirana Ngata, ko āna tohutohu kei te ārahi tonu i tona iwi. Nā, ko tō ringaringa ki ngā rākau a te Pākehā, hei ara mō tō tinana. I te ahiahi nei ka rongo tātou i ngā kōrero a Tainui, i ngā kōrero a Ngāti Awa, e whakakīkī ana i a tātou i pēheatia e rātou ngā rākau a te Pākehā kia tipu ai he ora mō rātou, mō ō rātou iwi. Ka mutu te hui mō Tā Apirana Ngata, Apopo. Irina Smith, Te Karere.